Hing khe taoh ha joto no phai kaham, uchih chung Isor ni kautma khnalai phi na. Laithanima sal wo chung khnalaimo dei khe tini yo khe Isor ni kautma chung khnama khe, tma Isor ba Adam bai Hoba abo mphang bthai chá ye pap khe nai hing ye si ya dei hingmo thai ha. Akhe pap khe nai hing si khe tma ong mi, Adam bai Hoba no taoh mi hingmo ni kautma no tini yo chung khnalai nai. Akhe tma ong bo ye taoh, akhe Isor siphi tong ye pho, brao le pap ong nai hing siphi tong pho tma ong mi taoh, hing khe tma ong bo ye cháphi, abo ni kautma no tini yo chung Bible verse ni deing yo chung khnalai nai. Joto raisa monchi paithai jora tini yo chung Isor ni kautma no chung khnalai na. Bo question ni answer no sinai ong khe, skang le chung bo no sini nang khou. Isor tma ong mi brouh rao no taoh ni mchu mi hingmo ni kau no chung skang sinai. Bible le phrung ou, chini Isor le khrouhtham wo keha Isor se. Chung joto si ou, Isor le keha no, bo se, bo le khrouhtham kau. Spo spo hing khe, Mpha, Bsala akhe Phola Kthar chung joto si ou. Bo le khrouhtham wo se keha hing ye chung si ou. Bo khrouhtham wo se keha chung joto si ou. Hing khe, are ong mi Isor le skang ni ching se khrouhtham se, bo le keha ya. Mpha, Bsala, Phola Kthar. Hing khe chung si ye thanng na. Bo khe family nang, nouhkhong nang ha na, Bible chung no phrung ou. 1 Johon 4 ni 16 wo. Aro chung tma hingmai hing khe, Isor le maya bsaoh se. Are mi Isor se sahangchouh ong tong khe, Isor sbo bai maya onglai tong mi? Bo khe question gra. Purthimbi taoh yag yakhosni skang wo akhe Bible phrungphi ou, Isor le kauma salai ou. Are ong mi Isor se keha chouh ong tong singmo ong sing khe sbo bai kauma salai mi? Bo bo question. Are ong mi Isor le skang ni ching se, bung le khrouhtham wo keha Isor se. Brao le maya chálai tong ou, akhe kauma salai tong ou. Are ong mi se khrouhtham wo keha, ba Trinity hing ye chung joto si ou. Abo le skang ni ching se perfect family se, mane gothe thaohmo. Akhe mungha wo pho kmamo kroi, bo se Isor ni bkha wo khuda phai ha, bini family ba nouhkhong gbau ri nai mani baoh ye. Family no gbau rima nang thanng de? Aro wo chung sungmai ou, mane nouh brouh no gbau ri nai nangmo de? Nang yag mi ya. Abo le bini murji se, nang yag mde nang ya de, abo le Isor ni murji se, murji bai nang yag thanngmo le juda se. Are ong khe, tma ong mi Isor brouh rao no taohnai mchu thanng mi hing khe, abo no tini yo chung nailai gana, point point ro tong ou, abo no tini yo chung kaham khe chung khnalai na. Isor brouh rao no taohmo le number one khe bini chumari ni baoh ye se. Akhe brouh rao Isor no simai na dei, akhe bini mohima no simai na dei khe, tma hing khe Isor sasaoh no sningri ni mchu mi brouh rao ni thing yo. Are mi se bung nouhkhong gbau rima no choung ou, abo khe joto Isor ni chumari no simai na dei khe. Isaia 43:7, Aini mmung wo reing yag naima, ang chumari mai yag naima hing ye ang taohmo brouh, ang taohmo brouh joto no ang thum tuibi nai. Phnuh Splangmo 4:11. Bo no nung mai yag nai mchangmo, O Chubagra chini Isor, joto chumari jesuh brom akhe phaing rao le nini sei. Nung se joto manoi no taoh mi, akhe nini murji dei khe se abo rao le thanng tong ou. Akhe point number 2 ong ha, knoima fellowship le krunglaimo ha na. Jono ni baoh ye tongsmailai ye pal tonglaimo. 1 Korinth 1:9 yo chung nuh ou, Isor no le khathoi maimo sei. Bung le nrao no le bini bsala, chini Chubagra Jisu Khristo bai pal tongmai yag naima reingkhouh ye la ha. Thaithamma, 3 bo khe relationship, mane krunglaimo ma. Isor bai brouh relationship khe tonglaima ni baoh ye se Isor brouh no taoh ou. Aokchai 26:12. Akhe ang nrao bai tongnai, nrao ni Isor ong nai, nrao khebu aini brouh ma ong nai. 2 Korinth 6:16. Isor ni kuarenouh bai kaya ba tma wo krunglaimo tong? Tma ong mi hing khe, chung le Isor kthang ni kuarenouh sei. Isor samo kau dei, ang brao ni mdul wo tong ye nouhthaoh khe nai, akhe ang brao ni bdul ni saohboi yo tongnai, akhe braobu aini brouh rao ong nai. Thaibroima number 4 khe family ni baoh ye, ba nouhkhong ni baoh ye. 2 Korinth 6 ni 18, akhe ang nrao ni mpha ong nai, nraobu aini sayouh sachla rao ong nai, are hing ye joto ni phainangha Chubagra le sa ou. Mpha, bsa akhe nouhkhong onglai tongnai ni baoh ye se Isor le brouh rao no taoh ou. Tong srai khe se ha, are ong mi, nouhkhong ni bthaima no brouh rao sihnai baoh ye se Adam bai Howa bsa mai ye nouhkhong baihkhouh ri ou, ba family brao kha ou, brouh rao ni bsing yo pho. Are ong mi, Isor family ba nouhkhong bauri ni mchumo le jonom ni baoh ye se. Are ong mi, bung taohmo wo le bini nouhkhong ba family bauri ni mchum se. Are ong mi se Isor ni saohmul dei khe tong yag ou. Chung ro srai khe se ha, brouh rao no tma baoh ye Isor taoh ni mchu, bini chumari sasamo ni baoh panda brouh rao thing yo bung taoh wo brouh rao no snam ou, akhe tre thaiha khe nouhkhong ba brouh bauri man baoh panda wo bodei khe sa ou. Ong khe phai di bo Bible verse chung for example la ye chung nailai na, Yarung 1:26 example pho no chung bchi ya nai baoh panda wo no ma pore nai. Yarung 1 ni 26. Yarung 1:26 bo no chung bchilai na, abo dei khe se tini yo bo no pore chung bchilai nai, nangmo ni baoh panda bo no ma pore nai, chung joto bo no bchilai na. Example, bsa ni bsa le bsa no ong nai, akhe bera ni bsa le bera no ong nai. Abo dei khe se Isor pho bini nouhkhong ni baoh ye brouh taohmo ong mi, bini saohmul dei khe no taoh ou. Chung le Isor ni bsa rao sei, akhe muima taumung akhe mphang waphang rao no le bini saohmul dei khe taoh yagmo ya. Himba brouh no mungha se taoh yag ou. Akhe bini chumari phaing muhiman abo rao no brouh rao simai yag nai. Are ong mi se brouh rao no taohmo le jonom ni baoh ye sei. Thoi khe pai thanngmai ya. Phola rangma akhe bsaoh khe taoh yagmo sei. Are ong khe tma Isor ba Adam bai Howa pap khe nai hing ye si ya dei hingmo ni taoh khe chung uchih khnalai phi nai. Si ou, Isor le buskang ni ongphaima rao no si ou. Bung le si ou, Soitan phai ye Adam bai Howa no sole ye pap khe ri ye joto no norok wo thanngnaima khe nai hing ye si ou. Are ong khe Isor bini nouhkhong ni baoh ye taohmo planning le gothe ya se ong thanng ha le khe. Are ong tong pho Isor le tma ong mi Soitan no mthaoh ya ni, bo no chung chounglai gana. Hing khe bo tola khnalai gana chung kaham khe. Kma ong baoh ye bung are ong tong pho Isor le tma ong mi Soitan no mthaoh ya ongphi ne, abo no chung si na. Tma hing khe Isor le Kchusoyang Isor se, bung le keha ni yak wo pho chem tong ya. Akhe bini choungmo le je khe pho pura ong nai sei. Example, keha brouh se business khe thing yo loss thanngnang khe, mane bini loss ong thanng khe, maha mai ya mani hing ye sisao thanng khe, abo brouh le business khe ya no ong thanng nai. Are ong mi brouh rao le akhe no ong nai. Bo se Isor le akhe ong ya. Tma hing khe, bung le joto ni slái phainang sei. Bung le je pho khe mai ou. Are mi uklau ongsloih phai ni nang ya. Bini thing yo le jeba khaukchuima ni solution tong ou, bo no chung joto si na. Abo brekhe ye khaukchuimo ni baihkhouh ye thanngnaima abo ni lama tong ou hingmo ni kau ong ha na ro khe. Are ong mi se Isor Kchusoyang hing yag ou. Are ong mi Isor nuh ha bini planning, bini chungsongmo no Soitan kaphung phainai se hing ye. Are ong khe Isor bini bsala Jisu Khristo no se purthimbi raisa ya khosning skang se bini bkha wo Jisu no pap ni baoh ye mthoi toing ha. Chung joto si ya. Jisu no se yaphang ching yo pap wo mthoi toing ha. Brouh rao norok wo thanngmo lama ni tuikhouhmo mainamo dei khe, akhe bini nouhkhong ni baoh ye choungmo no pura khe maimai na dei. Hing khe takhu rao chung srai khe chung khna ha nai taoh le. Are ong mi, ro wo nrao mchi ya khe uchih repeat khe ye nrao no khnaphi mai ou. Kmang baoh ye, ro wo chini question tei bo chung khna ye thanngmo. Are ong khe tma Isor ba Adam bai Hoba pap khe nai hing ye si ya dei hingmo ma bai. Are ong tong pho Isor le tma ong mi Soitan no mthaoh ya ni hingmo ni kau no chung sahka wo explanation abo sa mchi ya nai bo panda wo chung salai ha, hing khe phai di uchih tre Bible verse chung nai phi na. 1 Pitor 1 ni 19-20 ro chung nai phi gana. Himba dangsi kroima bera bsa dei ongnaiha Khristo ni mthui mkhrouhma bai se paikhaoh yag ou. Purthimbi taoh yag ya khosning se bung no le thir khe pai tong yagmo sei. Himba taoh nrao ni baoh ye bo paithaohmo ni sal wo nuh yagphai ha. Abo le sbo no sa mi Jisu Khristo no. Hing khe chung chini phi gana Phnuh Splangmo 13 ni 8. Purthimbi yo jesuh tongnai rao, je brouh ni mmung abo bera bsa thaih yag naiha ni boi yo abo purthimbi taoh yag ya khosning soi yagmo wo kroi rao suh le bung no se klái khlumpai nai. Bo verse wo chung mai ou, Jisu no le purthimbi raisa ya khosning skang se Isor ni choungmungma wo le mthoi toing ha hing se sa ou, mthoi toing ha. In God's mind, Isor ni bkha wo ong ha na, are ong mi Isor ni choungmo, planning bini choungsangmo le je khe pho pura ong nai sei. Isaia 46:10, raisa phuh ni ching yo thaohmo ni kautma no, ake ni ching yo tang yag yakhoma no sakhouh khnari ou. Aini kaukti le thir tongnai, akhe ang tangsouhpai nai sei aini choungmo no le hing ye. Are ong mi se Isor brouh rao no pap khe nai si tong pho mthaoh ya. Akhe brouh rao le free will, mane brao ni sasaoh ni mchumo, sasaoh ni murji wo tangmaimo yakmar ri yagmo tong ou. Brouh rao no brao ni sasaoh ni tangnaima, choungnaima khe Isor bai ri yagmo tong ou. Chung no le robot dei khe taoh yagmo ya. Isor choungmo le chini murji, free will bai khe Isor ni thing yo phainaima no se nai ou. Aro wo se maya bthai ma pho nuh yag ou, akhe pap ni baihkhouhma le Isor no se skang ching yo zai khe pai toing yagmo sei. Purthimbi no snam yag ya khosning skang se, abo khe Isor le simi ang brouh taohmo, brao le pap khe nai, akhe pap ni tuikhouhmo mai nai solution le, khaukchima ni baihkhouhnaima le Jisu no se skang ni ching yo Calvary cross wo mthoi ma toing nai zai khe so ye bung toing song ha. Bodei khe se chung Isor ni maya no nuhmai ou. Adam Hoba pap khemo wo se Isor ni maya no nuhmai ou. Akhe bini kthar ongmo pho simai ou. Are ong mi, taoh le nini murji, will bai khe se Jisu ni thing yo phainai de, phai ya de nini thing yo sei. Je brouh Isor no maya ong ye phainai, bung bai se Isor le jonom ni baoh ye nouhkhongha khe tongnai. Boro wono Isor brouh rao no saikhouhmo pho ong ha. Bini jonom nouhbrouh baoh ye Isor le phaing sing khe le bini nouhkhong no tuinang ni mchu ya, bini nouh wo tuinang ni mchu ya. Je brouh Isor ni nouhkhong wo phai ni choungnai le phai di. Jisu tuikhouhmo lama deing yo, Jisu le lama gboima akhe rangma. Johon 6:14. Isor tma ong mi abo mphang no snam mi, taoh le bo question tre the tongphi ou, ang uchih repeat khe nai. Isor tma ong mi abo mphang no snam phi? Abo mphang bthai kroi khe Adam pap khe ya tong khamu hing ye sanai pho tong ou. Are ong mi, Isor aro mphang snammo le keha chouh ya, tre keha rangma ni mphang pho tong ou. Yarung tuinoi. Akhe Kchusoyang Isor ha wo jat jat khe mphang nai ye naithaoma khe chá yebu kthaoma ongnaima achai ri ha. Abo thaiblung ni kchar wo rangma ni mphang bai kaham hamya sirinaima mphang pho achai ri ha. Abo rangma ni mphang no le Adam bai Hoba chá ye jonom ni baoh ye thang tongma sei. Adam bai Hoba ni thing yo pap le kroi khou. Abo brao bsaha jora kthar khe tong test la ni nang ou. Akhe ro wo untest holiness, are ong khe, tma ong mi Isor brouh rao no test la ni nang mi, bkha nai ni nang mi. Abo no chung uchih Bible verse wo phi khe na, Yarung 2:17. Himba abo kaham hamya sirinaima mphang ni no le nung ma chánai ya. Tma ong mi abo no chá kha hing khe abo sal wono nung ma thoi nai. Isor ta chá di hing ye bung no bkha naimo deing yo se simai ou. Brouh rao ba Isor no maya de ong, ong ya, tma hing khe Isor le bini nouhkhong ni baoh ye brouh rao no saikhouh tong mi sei. Are ong mi, je brouh gbangma bai khe maya ong ye phaimai nai no se Isor le lasao ou. Mpha bsala khe tongma abo no se Isor le nai ou. Ro purthimbi le srahha ni chouh sei. Ro pai ye se jonom ni baoh ye Isor ni nouhkhong wo hahsoing nai. Are ong mi se Isor kaham hamya sinaima mphang no kái ou. Test la yag naima ni baoh ye brouh rao sasaoh chaya ongmo no simai na de? Akhe choungsi nai nangmo khe, abo mphang bthai ta chá di hingmo mphang le knoi kau, keha khe rangma ni mphang, tre keha khebu kaham hamya sirinaima mphang. Adam bai Hoba chámo khe kaham hamya sirinaima mphang sei. Rangma mphang no le ma chá ya. Eden bagan ni ruhkhouh se hoih yag ha, tma hing khe abo rangma mphang no pho chá hoih nai sei. Yarung 3:22 ni ching yo 24. Ro nai di, are ong mi, abo knoi mphang le chung chá yag naima sei. Bo se ta chá kho di, mthaoh ye test khemo sei. Tma ong mi mphang pho chung ma chá nai sei. Abo le tuikhouhmo mainai rao se ma chá nai. Abo chá ye se jonom ni baoh ye thang tongnai sei. Eternal life paithaohmo ni bichar wo se ma chá nai. Phnuhsplangmo 22:19. Akhe keha suh bo boi yo sasao yagmo kauthai rao ni mungha suh taingkhrai khui khe, Isor bo boi yo sa yagmo abo thangmo mphang bthai bai abo doli ni bsing yo tong yag naima khuisoing ya khe nai. Akhe Adam bai Hoba chá tong phuh wo tma ong mi mthaoh yag ya ong mi? Binang kara wo. Hing khe sama dei, free will ri yag mi. Brao ni murji, chini murji se angba, se bo no ham yag nai. Chini thing yo se Isor le bung taohmo brouh rao no keha no pho kmari ni le mchu ya. Bo se bung le chini bkha no se nai ou. Maya ong ye phainai bai se pal tongnai. Phaingsing khe le ong ya. Tma hing khe, ro wo le maya bthaima le kroi ong mi. Tma hing khe, Isor bsaoh se maya, are ong mi, maya no se Isor le nai ou. Chung no free will ri yagmo kroi ong tong khe le, keha no pho maya ongmai ya, robot dei se ong tong nai. Example, chung bchehnaima bo panda bo no chung khnalai na. Khrouhnoi rao bazar thannglai mi, bihih khe kutai ksom colour no ham yag ha. Abo se bsai khe bai khe bung jai khe ha, bihih ni baoh ye kutai kphoih no la di hing ye phaingsing khe lari hoih khe, aro le maya le kroi. Mungha pho bihih ni thing yo murji khe tangmaimo kroi ong tong khe, je bsai samo se khe thanngnai ong tong khe, aro le maya onglaimai ya. Bihih le robot se ong tong ha. Are ong mi Isor le chung no robot khe taoh mi ya. Himba bini saohmol dei khe taoh mi sei, are ong mi se free will, icha, sasaoh ni icha ri yag ou. Are ong mi se chá tong phuh so wo mthaoh ya. Adam song Hoba song brao chá tong phuh wo Isor mthaoh yagmo le bo sei. Ta chá di hing ye le sa ya. Bo se bung chánai de chá ya de sasaoh ni murji se free will. Akhe abo chá ye pap ong mi dosa no tuikhouhmo le Jisu no jai khe pai toing ha. Brao chámo ni baoh panda wo, tuikhouhmo baoh panda wo Jisu jai khe, Isor jai khe toing ha Jisu no. Aro wo no Isor brouh rao no sakhouh tong ha, sbo le ang no maya ong hing ye question song ha. Je brouh Isor no khathoinai, bung no Isor no maya ong mi, are ong khe bung bai no Isor le jonom ni baoh ye nouhkhongha khe tongnai, bo se Kchusoyang Isor ni choungmo planning chung joto si na. Are ong khe tini yo chung joto khe ha, ro si ha, khathoinai rao. Taoh le chung Isor ni kautma no chung khna ha. Tma bo ye Isor ba Adam song Hoba song abo bthai no chá ye tong phuh Isor ba kmang mthaoh phi ya ni, abo chung si ha. Kmang bung brouh banao nang phi abo no chung si ha. Isor ni choungmo tma, akhe aro Eden bagan no rangma ni mphang kaham hamya kaimo no tma, abo no chung joto kremeng kremeng khe chung pore ha. Are ong mi bodei khe nrao buskang wo tre mai sao nai, bo video no nrao mchimo nrao thing yo the do, do, nrao maimo ong sing ha hing khe, nrao comment pho ri mai nai, akhe nrao share pho no khe mai nai, bodei khe buskang wo pho tre video mai sao nai, part part khe ang banao ye nrao no hoih nai, hing khe nrao joto share khe di. Akhe bo video ni description no nrao nailai di, sasu nang khakchang sing rao tini khupor kaham bo panda nangkhruh naima rao, nrao nangkhruh maimo khe nangkhruhlai di, nrao joto no khakchangmo kau sa ye, aro no chini somoi mthaoh nai, Isor joto no srabo ri thou.